Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне яракан Ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Калаҫу пӗр сехет те 57 минут тӑсӑлчӗ. Ҫырура яланхиллех шалти тата тулаш политикӑна, экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа тӗплӗн тишкернӗ. Малашри аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Кӑҫал Владимир Путин ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхне вӑйлатассине пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ. Владимир Путинӑн 14-мӗш ҫырӑвӗ пулчӗ ку. Мускаври пысӑк манежра пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Унта Раҫҫей правительствин пайташӗсем, депутатсем, прокурорсемпе судьясем, регион пуҫлӑхӗсемпе общество деятелӗсем, журналистсем пухӑнчӗҫ. Пирӗн республикӑран унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов та пулчӗҫ. Трансляцие Раҫҫей телеканалӗсем тата Чӑваш наци радио эфирӗнче тӳрӗ эфирта курма-илтме май пулчӗ. Владимир Путин пирӗн ҫӗршыв мӗнле аталаннипе паллаштарчӗ, ҫитес ҫулхи тӗллевсем ҫине чарӑнса тӑчӗ. Хамӑр ҫӗршыва мӗнле сыхламалли пирки, хамӑр экономикӑна, хамӑр границӑна, ҫӗршыва ҫав стабилизаци тепӗр вырӑсла ӗнтӗ ҫирӗплетрӗмӗр эпир ӑна халь. Малалла пирӗн ӑна развивать тумалла. Экономикӑна хӑпартмалли майсем пирӗн татах малалӑшӗ халь пулаҫҫӗ. Вот мана питӗ савӑнтарчӗ, вӑл кӗскен, чӑнтан каларӗ, экономика хамӑрлӑх, вӑл пирӗн пирӗнтен килет, пирӗн ӗҫлемелле. И мӗнле тумаллисене налук ҫинчен каларӗ, вӑл улӑштармалла пулать, ҫӑмӑллатмалла ҫын пурнӑҫне Россия Федерацинче пирӗн ҫӑмӑллатмалла, ун пурнӑҫне сыхламалла. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин халӑхсен сывлӑхӗшӗн пысӑк тимлӗх уйӑрни питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен паянхи кун пирӗн республикӑра кӑна мар, ҫӗршывра та рак чирӗсем питӗ нумайланса пыраҫҫӗ. Ачасем те рак чирӗпе чирлеҫҫӗ, ваттисем те чирлеҫҫӗ. Но ӗҫлеме пултаракан ҫынсем рак чирӗпе вӑхӑтсӑр вилни тата питӗ чӗрене пырса тивет. Ҫавӑнпа та Россия Президенчӗ хӑйӗн ҫырӑвӗнче кӑтартнӑ тӗллевсем питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатӑп. Ӗҫлеме пултаракан халӑх сывлӑхне сыхлани паянхи кун питӗ сӑваплӑ. Мӗншӗн тесен он мӗн чухлӗ нумайрах халӑх ӗҫлет, ҫавӑн чухлӗ пирӗн ҫӗршыв ҫирӗпрех, хӑватлӑрах. Эпир паян мӗнпур халӑх Раҫҫей Президенчӗ парламент умне тухса калаҫнине тимлӗн пӑхрӑмӑр, итлесе лартӑмӑр. Уйрӑмах строительсене хавхалантарчӗ. Хальхи тунӑ объемсене хут ҫыру ӳстересси, 50% ӳстересси. Чӑваш строительсене илсессӗн эпир хатӗр ӑна тума. Пирӗн республикӑна илсессӗн те миллион квадратный метр ҫурт-йӗр тума строительсем те пур, строительство индустрийӗ те ӗҫлет, тата ҫӗр лаптӑкӗсем те пур. Кирлӗ укҫа-тенкӗ кирлӗ, чтобы банксем финансировать туччӑр, ҫынсен ӗҫ тупӑшӗсем пулччӑр, ҫынсен укҫисем пулччӑр. Эпир строительством вӑл ӗҫпе ӗҫлесшӗн, пире вӑл питӗ савӑнтарчӗ, эпир савӑнатпӑр, ӗҫлеме хатӗр.